Umpere. Oke, kita memasuki kegiatan mantunu, pemirsa. Jadi, kerbau ini sudah mau dipotong sebagian. Oh, sudah dikumpul di dalam. Kerbau-kerbau yang akan dipotong. Painde tu lau tu Teo, sebelah timur. Na gampang mi apa. Melo sia kita ngganna, ya mungkin labi mi tu timpur punalai. Ianna tangganna bisa tu dikua kurang pa. Ianna songka mo apa paling gua. Bisa mau pasa' tedong lan te, pemirsa. Yo, iya te saleko painde to, peto. Apa na to? Oh, peto. Oh, cocok. Yo, painde to. Peto. Peto, pe. Peto, peto, peto. Apa mungkin kau DP, Pak Piongan? Di perkata levelna. Oh, mane tallu tu te lau tu, Pak. Oh, iya, lau, lau, lau. Satu, dua, tiga, empat. Dan amanan. Apa tu? Te. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Oke, enam. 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 Apa tu? Tedong. Ganti pede. Karena takku malah nula-nula sate JP. Takku sana nadui ni alam dina lah. Na tamanu ko pa tu. Ganna mo. Yo. Piro mele ka? Reken ya, ini 10. Tania dia toh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, satu. Ya, pas. Sangsese, Pak. Bandar tulanganna. Yo. Jadi. Pertama dulu nanti itu. Jadi ya tu torro inde te annan setengah. Iya tu malelian annan. Ko tantu mitang la dipokada to dengku mani kumua, manang mai la sama iya. Wita na dipokada to tantu pahang kung sola nasang to. Ya. Jadi iya te tedong nante pol nasang. Ianna gereja ko dipetampak to sola LKMD. Na ia lante pul. Inilah di Tinggorang mereka, pemirsa. Oh, iya tu balulang to urusan to mangkambi to. Sola balang siapa nasir kan harus to mangkambi. Mbak Bitero bisa. Tero ada anakna, anakku Yohan pertama ya mo. Eh? Ya betul. Oh, iya mo lau to. Jadi kita nde to malolo to, tiro mi to, sangsese to. Yo. Ko tantu ta'na la di anu tu, ta'na la ditunu saba' ko. Nabuarkan la ditunu sangsese le. Sangsese ri. Napetampa karena buana. Ade. Kalebu. Oke, yo, yo. Jadi me terang sola nasang. Ko mbai la kumande magi dolo tole, tamane mantunu. Ta kumande dolo, mangkasiyo' raka? Mangka sambayang le. Oh. Mangka kumande pira, ko ta kumande mo tae' napa? Bisa duka ke matolei. Ko ianna ta siamo to. Mana mi, Bang? Oh. Ta ma'timborong to. Yo. Berarti pa'timborong. Pantan tama mungkin. Ona mate pada ko di tau. Oh, kaya mo, mana dolo ya. Na mangka beritawa, na dako' pakisong pe kemane, kumua pa den pasus to. Jadi na kusong kana sama kami. Detik-detik pemotongan kerbau. Iya, langsung mo te mai tu simataran la'bona, pemirsa. Tapi anu, aman. Jadi aman nasang ke tende memang ali, pemirsa. Tae' nalamban. Iya, langsung silako tondok senga' biasa tade seperti anu, tade kalau setirung itu. Ini di desa ada nama liu. Padinna. Apa? Apa, Yong? Video apa? La den kemobilan apa mi, Tanta? Eh? Ini bilang tapi na tu Tanta, pemirsa. Kita pinti dulu ke Paladan, apa yang terjadi di atas. Tidak tahu apa yang dibikin orang di Paladan. Apa yang dibikin di Paladan ini? Terjadi? Apa yang terjadi di Paladan? Iya. Kita masih menunggu ini untuk kegiatan pemotongan kerbau. Iya. Lagi petimu, pemirsa. Woi. Bagaimana, bosku? Apa Bang Omar katu minta limbung indi tu? Eh? Sikosi komi. Selfie. Melo mo komi makaja mun, makaja mintu mo komi mipare. Oke, bosku. Nama dia maki mekoja to ke mangka maki mipare ki. Siap, kami sudah makan. Ya. Kita sipil-sipil dulu keluarga Malaysia, guys. Ya. Bye-bye dulu. Sipil dulu keluarga dari Malaysia. Halo dari Malaysia. Nah. Bye dulu. Oke. Bye. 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 Eh, gambar. Foto-foto dulu. Iya, baik. Sudah makan? Halo, kami sudah makan. Iya. Mande, ko mande. Ko mande, ko mande. Iya. Bobo dan lure. Bobo. Oke, bobo, lure. Bobo, lure. Mami, iya, mami. Mami. Iya, mami dengan lure, bobo dengan lure. Iya. Lure, lure terus. Anton Pawarang. Mana cancel? Oh, ada di sana. Di, ndak tahu di mana lagi tu, anu. Berada. Di ballo, guys. Asli. Asli dari pohonnya. Iya, ballo. Iya, mesti itu ballo cancel sama ya, pemirsa. Sudah di-open. Norong-norong tu mami. Lani timoro tedong. Paele tunu tedongna, la nala ia sule. Kollem mira sendala atau kollem sendala. Sudah makan, bosku? Sudah. Sudah. Oke, mantap. Halo, guys. Halo. Selamat siang dari sini, guys. Kita menantikan kegiatan mantunu tedong. Eksekusi. Pemirsa, eksekusi pertinggoroan akan berlangsung sesaat lagi. Siapa tahu ada mau tanduknya. Iya, siapa tahu ada mau tanduknya kah? Atau balulangnya kah? Atau karonya? Iya. Atau lettenya, ya silakan merapat ke sini. Atau tanduknya. Iya, atau tanduknya. Ya, kalau tanduknya tidak boleh dibawa pulang, harus tinggal di tongkonan, pemirsa. Iya, balulangnya kah, balangnya kah? Rasakannya kah? Itu kah yang bisa diambil kalau datang ke sini, guys. Ya. Halo, guys. Halo. Oke. Ini hari pemotongan ini. Ya, hari kita sudah tiba di hari pembantaian ini atau pemotongan kerbau. Iya. Jadi sudah sementara dirumuskan sama Ambe' ini, guys. Ambe' lagi rapat, ya, Ambe' lagi diskusi. Diskusi. Lagi diskusi. Iya, pencatatan. Oke. Jadi, memang pengelolanya harus detail juga, guys. Ya, tidak boleh potong sembarang, harus jelas peruntukannya bagaimana dan siapa-siapa yang akan masuk di situ. Ini sudah memasuki hari mantunu atau pemotongan kerbau sudah tadi sudah dibagi-bagi dan yang tinggal di halaman ini ada yang mau dipotong, ya. Oi, Malaysia lagi. Malaysia lagi. Malaysia, ya, Malaysia. Ya, Malaysia, Kota Kinabalu, Sabah. Ya. Itu injo kami, ikut injo pulang kampung. Masih setia menunggu detik-detik pemotongan kerbau di halaman tongkonan Tomalolo ini. Ini TP-TP Tomalolo. Ya, itu baik. Bali, bali, pia bali. TP-TP. TP-TP. Matum bembe. Oh. Mangkam kumande, pemirsa. Tong irutuk marakang kinin nih. Iya. Lala. Halo. Lagi ngapain? Lagi lihat orang main kartu, guys. Oh, main kartu. Sudah. Tasir karena game over, Bunda. Baru satu kali game. Ah, baru satu kali game. Weh. Enam kali putaran, baru satu kali game. Weh, mantap. Oh, tumbai. Kata-kata dulu. Kata-kata. Hari ini. Dulu, Kakak. Iya. Ubur-ubur ikan lele. Bebe le. Ha, bebe le. Minda bebe. Minda, minda, minda. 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 Pokadai, pokadai. Tunjuk orangnya, tunjuk. Tunjuk. Spill dulu. Yang mana, yang mana? Di-spill dulu, spill dulu. Spill. Mungkin maju dikit teman-teman. Hai guys. Hai. Apa na dadi male? Hai guys. Guys, guys, guys. Cewek. Onde sia tu Pak Dokter, nada kami anu Anton Pawarangan. Apa nakua? Oh, iya, markai sanga Dokter Cancel te. Mana Dokter Cancel? Oh. Mungkin ada. Lak bera kare balang tedongku dako. Ade. Dokter Cancel. Ade komi. Konni, lak bera kare balang tedongku dako, ketuni. Iyo, dera kare balang tedong lebih parallu. Iyo, la bengko mula gratis ko mutara belli. Iyo, mi dikiringan mati gratis. Iyo. Eta duku tedong, duku dako, la kiringan ko, dikiringan ko mati kanu. Iyo, iyo, la kiringan ko mi parallu. Iyo. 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 Karena hari ini pemotongan kerbau. Kerbau, iya, hari ini pemotongan kerbau. Kerbaunya dokter kalau akan mau pesan daging kerbau, iya. Telepon, telepon. Iya, telepon. Iya. Oke. Atau nanti saya di Dendeng, baru-baru kirimkan ke situ. Pong Winner, iya, iya. Pong Winner ya, majagona te, ya. Iya, iya, iya. Iya, begitu kah, Dokter? Iya, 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 iya. Iya. Iya, betul, papan, papan, papan. Matupai. Lari. Oh, iya juga te, te, kepala Pak Joke te. Ah, kepala Pak Joke. Iya, kepala Pak Joke te. Jadi, iya, mi morena pelakseng, ya mau yang pelakite. Pak Joke. Iya. Oh, iya, iya, iya. Anu, buda saweran jo le. Iya, buda saweran, sanga mai. Banyak kas dia pegang le. Iya, Pak, kas. Bendahara, bendahara. Iya, bendahara, iya, oh. Oke, mantap. Wah, memang, iya, iya. Ayo, makamban sepuna. Iya, Pak, ya, kepala Pak Joke, iya. Iya, iya. Oke. Oke. Matumbai, matumbai, Tanta. Ayo deh. 100.000 satu video. Ya. Oh. Oke, mantap. Hanya keluar masuk baru kita yang di konten baru. Soso Cindy. Oh, Cindy. Oh, ini. Oh, Cindy. Pong Winner, Pong Winner. Pong Winner. Pong Winner. Oh. Na tandai komi pa, tapi tandai kapang. Iya. Memang begitu kalau artis, kadang-kadang kita kenal tapi dia tidak kenal kita. Suarez, bikin dendeng saja, bikin dendeng. Oh, nanti pi. Iya. Mana kua Bapak, saudara kayang Coco? Saudara kayang Coco dilirik-lirik ini. Sudah ada nanti mau dilelang ini, siapa tahu cocok toh. Semoga berjodoh. Oke, Ian, Ian, Pong Winner. Oh, Ian. Oh iya. Oke. Ada kawan-kawan. Oke, baik. Wawancarai te anu, iya, pedagang tedong. Ah, mangka mo. Nakua lemak. Iya. Iya. Mana? Ya, dekat situ i mekaca. Ya, dekat mekaca. Anu ri te pemirsa. Tara na anu te, kena anu hiburan bang ri. Iya. Tae tu sitanggan desa adan pemirsa. Tae tu sitanggan demi. Mangiru tukar kita sia main kartu. Iya. Oke. Mau apa silakan kita do? Tamo? Oh. Tamo deh itu apa silakan, guys. Cuma ni lako saro senga' na. Cuma itu mi beni na tara kami beni bukan. Apa, anu kurite? Ya. Usulan. Ya, ya. Artinya, intinya kita dapat 100% bohongan. Berarti, itu paling tepatnya. Mawatang te, bini dako te. Mua ia tu pasura santa pangallo. Ia sasa mika. Tiba waktunya untuk pemotongan kerbau. Oh, anu tadi na, Bos, disanga Ian. Ian apa? Ian. Ian. Oh, winner. Oh, iya. Iya. Bisa terima? Ya. Oke. I know. Mantap. Muya manu mai tedonge tu mili. Mading baru. Iya, sebenarnya la bawaan Ronald Komoka. Iya. Kalau Ronald. Kata-kata dulu dari Ongken, Ongken, Ongken. Mana Ongken? Siapa itu? Lagi ngapain? Yang lagi nonton potong kerbau. Yang halo guys. Ay, apa? Beres mo, nanti tero nanti. Nanti tahu tu, tahu tu, tahu apa. Beres mo. Kapang. Weh, silakan, silakan. Iyo, tabe' lako kamu mintu' tomatuangku. sia siulu'ku. Iate tedong na bengki' anak to mate lian Salon Papiongan annan tedong kalebu. Iana direken to kasera. Ke pareken to dolo kasera tedong to. Pareken to temo saba' dikua denmo tu ma'pasipetampak-petampakka dadinna annan. Iate annan tedong misa' saleko. Na mali kasola nasang. Jadi tae'ki den apa susi to ko ina susi ba to misa'pi kibagi karua, da'dupi tetap kibagi karua. Jadi susimo to, ko la kupapatuimo belanna ko te kakakku te mai, kamu saurangki. Iate mindapi dalam dulu je. Tetap mo iate saleko la songka lako to. Mindapi dalam dulu te, iate la lu sau banula Ne' Tetti, Ne' Anro. Iya, Ne' Anro, Ne' Tetti. Kalebu tedong, tae' la dipetampak. Woi, alaimi. Yo. Oh, siapa tahu lalu tu. Yo, oh, itu. Ini. Iate apa saron lagi mapatilian to, po banga seperempat sa'tepo, to barana Papiongan sa'tepo, to Kuasellak sa'tepo, Untusia sa'tepo. Diserahkan susi to totemo, urusanni to tu kamu keluarga, la dipatuoraka, la dipateiraka, ko urusanni to. Alai ku makan memang. Iate bisa lalu lako pantu Ne' Reni sa'tepo, lalu lako tanete Ne' Pasarai sa'tepo, lalu lalan Kombong sa'tepo, torong sa'tepo lan tondok. Tondok Papiongan. Kutole pa kukua ko urusanni iate tedong disorong tuo, ia pila morai patei, patei ko, ia morai nuruseng ake to ko pasi inambai inan saba' bisa ko tedong dipatei asa pate. Iate tangku sabu namo to, iate saleko na iato pudu yo. Tondok moto. Bai talu pala tele. Yo. Lako kamu tomatuangku to ma'timboro, iatu la patei tondok iate, bisa te, harus mate te, mete saleko te. Ko kamu patui lalan te bisa, apa lagi tudu raka, raka bisa, anu, lagi tudu raka iami, lamari tudu nasami, pati ngaseng tu talu. Iyo, de'pa te balian inde, tingko mani kami keluarga na tae' apa na di sapu iate balian te, Belanna iatu Polri sola Ting Agung marokko dio pake manto barana. Lao di kamu dua siulu' na ne melemmara saburaki, susi manto saba' la dipapatui lalan, tae' ora na kami la bengkomi Ne' Agung sola Polri. Tete baliante, lalu lian to barana Pationgan. Susi to, panturunna Ne' Agung sola Polri. Nambai siapa to tu? Sama itu ko anu, kurangi-rangi dia apa to lah. Yo. Yo. Den paraka tu parallu sabu? Ah, morale. Kamu mo tomatuangku inde to malolo to. Pati bilang tu lagi papatuan apa? Barang konde to malolo. Berapa sudah ini? Nah, itu sing anak tadi. Iya, itu dulu. Ne bale anu te, anu, sampa-sampa ne ben tua di kau. Tallu sola iya te. Tallu sola. Iya to, anu ke, anu, iya to. Ah, punna dibimmora nala mirindu tu. Yo. Ko iya te tedong talente anna le. Lolo. Umbanna tu anu. Oh, bunga, bunga balian. Iya te. Bunga balian dari itu bisa. Yo, le. Yo. Oh, timoro tu torona. Iyo, bang, tedong kita tomoro. Mi papelelangan itu torona. Mi pas dawa duku dako. Oke, kita jeda dulu pemirsa. Kita akan kembali sesaat lagi.